Ine ndine Mr. Emmanuel Seto, ndine wapampando wa dera linoli, komanso ndimapanga bizinesi ya nkhuku pamalo pano. Msika uno unayatsidwa, chitukuko chisamathe. Shedi inoyi woti ino kumanga kwamangidwa apaku ndi ndalama za mthumba mwathu, kungodzipereka kuti tingavutike kudzuwa komanso kumvula, moti kuntunda kwa anzathuwo chifukwa chakusowa ndalama, chifukwa chomwe mukuona zisakasa zikuoneka chonchi. My name is Daniel Kamala, secretary of this market. Muchiyerekezo chimene a city assembly adangoyerekeza ndi aboma, amayerekeza kuti ndalama pafupifupi 5 billions ndi mamillions ena pamwambapo ndi chimene chidawonongeka. Koma kwa ife eni ake ngati amene timagula katundu ndikubwesa katundu kumagulisa muno, timaona daluza chuma chochuluka kwambiri choposera pamenepo. No water. No water. Ah, ndiye sadakatsegula kuti. Ine bizinesi yanga akumbuyo ndimagulitsa masamba, ndipo nayamba mchaka cha 1984, nakhazikika muno nupanga bizinesi 1992. Zaka zakumbuyo ndimadula chiphaso ndi 5 kwacha, ndechafika pomakwera udzafika pa 30 kwacha, chafika chomakwera ufika pa 50 kwacha, pano chiphaso ludulira 100 kwacha. Kodi ino mmene mwapanga business zaka zoposa 30, kodi a city mumayankhulana nawo pafupipafupi? Timalankhulana nawo tsanana ndi kumbali ya zamatikiti ndi zina zimene zimatha kutivuta muno, koma nangasi lokoti yankhulebe kuchakala kumbuyo kuti muona kuti chithandizo chimakhalabe choperewera kumbali za ukhondo. Nkhani yochosa zijalala zimene zimasesedwa kuchokera m'mashopu mwathu, zimene zisizikuchosedwa, tili ndi mavuto oti tili zinyalala zochuluka, kwati nthawi ino ya mvula pali chiopsezo chachikulu kuti anthu atha kudwala ndi matenda. I'm Taslim Kaisi. I've been doing the restaurant business for 4 years. We pay 200 kwacha for the market fee every day. If you say that I receive any help or any services, no, we don't. Because our rubbish, we have to take it on our own. The water, we have to find ways and means of how to take it out from the market to outside. So we have to pay people that actually carry that water and carry the garbage out of this market and throw it away wherever they throw it away. And they also charge us wherever they throw the rubbish. We don't have water close by, and the water we have to buy in order for us to use that water. Tikukhala m'misika muja, madzi timagula tokha, matoileti timalipira tokha, koma chonsecho tikiti timadula tsiku lina lililonse. Timangomva kuti matikiti akwera ndi awa, opanda kuuzidwa ndi chifukwa chimene iwo akwezera matikiti, chifukwa pamakhala kweza kupatuza titakweza matikitiwa chifukwa cha ichi, ichi ndi ichi, ndikumakambirana kuti zona kuti pamene pali mtengo umenewo pali bwino kapena ayi, mwakweza kwambiri, tsitsani pang'ono ikhale pakuti. Zazikulu zimene tingapemphe muno ku city assembly ndi zakuti, one, atithandize pa nkhani yokhuzana ndi zaumoyo pa malo ogwirira ntchito. Nambala 2, chitetezo pa malo ogwirira ntchito. Nambala 3, Ubale ukhale wokhazikika pakati pa city assembly kuti tithe kugwira ntchito limodzi ndi boma.